Coucou mon cœur. Coucou vadiko, ça va? Non, ça va pas zao tiako. Nga fa lany vola anao? Non, volanakà mbo misy 2000 € volako. Mbo mahampy anakà jusqu'à 2 mois zay vadiko tiako. Fa zaho tamy discothèque tamin'ny aligny nitsinjaka mafy be zaho de reraka jiaby. Tegnanaka, ay, Ah, mba oui fa zaho vadiko gaga tamy maly. Agnaranakà natao namako rô Fidelin. Gaga zaho. Ino anaovanareo agnarako karaha zegny? Parce que hoe zao hoe fidèle aminao, magnaja anao zaho. Satria namako reo mandeha viavy tamy maly, zaho raiky foagna tsy nitondra fa natoro raiky. De hoe Fidelin hoe agnarako kizakizandreo. Iny Fidelin, iny Fidelin. Zaho zegny merci magnaja anao vadiko. De zay merci mahatonga beaucoup. an'izaho hoe Fidelin io. Za tsy raha manino vadiko anao raha tamy mampiaraka mitondra viavy agny. Fa asio foagna le fagnajana. Non vadiko, zaho tsy mila viavy ankoatsin'ny ty navete zao. Tsy mila viavy ankoatsinao zao vadiko tiako. Ty miamby anao, amby aleo maty eo. Zaho miamby anao foagna tianao. Sady tsy tiako resakinao zao vadiko. Aza ampodipody aminakà zegny. Sure zegny. Merci vadiko tiako magnaja zao. Tsy mba mahafaly anao agnarako ataondreo Fidelin io satria zao fidèle aminao. Zaho koa mbo ataonao karaha zegny. Tsy tiako raha zegny. Sady tapako telefôny.